Greenland is back. Hej meeqqat. Ajunngilaq? Torrak. Uanga aamma ajunngilanga. Ja. Imaattoruna. Meeraq oqaluttuartut takussavarput. Tallimaannarnik ukiulik oqaluttuallaqqissorajarak. Takussavarsi Inequnaq. Tassa taanna Saqqami najugaqarpoq. Saqqaq avannaatungaaniippoq, pavani nunatta avannaani. Taanna pereerutsigu Alfons Åberg. Ullumikkumita Alfons Åberg sua. Pissanganaq. Isiginnaaginnalaariartigit taakkua. Saqqaq Kalaallit Nunaata avannaani Ilulissat avannaatungaani nunaqarfiuvoq. Nunarsuarmi alianaatsorsuarmi illoqarfiusimasup Qullissat akianiilluni. Tassani meeqqat ilaat Jonas Jensen Simonsen najugaqarpoq. Tallimaannarnik ukioqaraluarluni oqaluttuallaqqeqaaq. Aammami aatani piniaqatigisaramiuk. Maannakkut oqaluttuartilaariartigu. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Qanormaa ateqarpit? Jonas Jensen Simonsen. Suminngaanniit? Ilulissani inunngorpunga. Taava massakkut sumiippit? Saqqaq. Aatsaannguaq taarsuaq oqaluttunnanga. Suussaaq? Tutoqukkap. Kina? Aataga. Aamma ujaasingatta aassaqqaaratta. Sumut? Ujaaseqqaaratta qimersooratta. Taava ujaasingatta, ujaasingatta, ujaasingatta nassaarisigatta. Sumi? Tartunna avataani. Aamma tartunnami ineriartorta niviunngitsuarni qimaagatta, aassaratta. Aamma niviukka sunaaffa ukuttaanut isertoqqorsimassaaq. Imaakkami qivi. Sunaaffa ukuttaanut. Nerinialertorsuup nuussutissaq. Niviukkassiaasi. Qinngasaarisuut? Ataaseq titigunngippoq, titigussugulu aassarussugulu. Ilaatigut taamaattara. Uangaliaasi imaali titigusinnaasugut, qanormaa, anaassarakku sulorsuatigut nakkarteqalugu, umiatsianut natianut tukkami sakkortulaartumik napissuni niummigut. Suluat napissuni, nimarsuni. Qanormaa, maa. Aataarsuarmaa. Aana ilaa. Aataarsuaq tunutsinni takuleriaqqaara, puisersuaq nuugami, sukkarsaana sukkaniangaarami qummuinnaq tammikkami. Maakkiinamut tutungujasuni, tutukkaluarsuni nakkartoq takuleriassaarakku. Uangaliaasi tatakugakku imaappunga, imaappunga. Taamaakkami imaappunga. Assanga imaalitissugu. Imaali, Eqqatsigut imaaligaluarput tigussagaluarpagut miatsiassoqaaluilissuugut. Pisarivisiuk? Pisarinngilarput. Susoqarami? Tunutsinniimmat. Takunngitsooramiuk, aasaatit tigungajakkakku. Tigungajaannarsuuq. Taava aamma suisiuk? Toqunngilarput sunaaffa tarriarsuunik, nuinneqami siunitsinni ilaa. Ilaa, atalissikkaat pikikkat. Inississinnarsuugut ilaa aseqqorpat. Inississinnarsuugut aatsaat toqupparput. Sivisuumik. Quttaseravit? Taamanimaannaavoq. Qanoq quttaseravit? Ilaa umiatsiaq aalasuinnannguussuugut. Tukkartuinnaq. Quttaserlutit. Umiatsiaq imaattumik ilaa imanna aalalerami. Ilaa nissikkippusu uunga uerami. Uilaarami. Tupappit? Orsungajaannarpunga. Orsungajakkuma. Tartunnami aamma ammassakkassiaq. Aamma Tartunnami ammassakkatta. Aatangala. Oqaluttuarilaaruk. Aana aata ilaa qaluuteqarama, qaluutikkaata. Suu, immamut imaaligaangak, qalugaangak. Puussiaq ulikkaarsoq. Kiama ammassaata? Aanam. Sui. Tartunnami. Issutaqarami. Ilaa. Issutaqarami. Takunngilarput suunni. Kiamanna inunngorfia. Aana. Pinngamiuna kia pisaa? Uanga. Sumi? Maani Saqqami, Ississami. Isumaqarlutit suna? Isumaqarsunga ammassassuaq. Sunaaffa suna? Sunaaffa putooruttoq. Taava massakkut sumut atorpa? Sila massakkut atavoq. Aana ilaa. Sisila malittariinnarpaa. Massakkut taava sumiippa? Massakkut malittarivaa aamma. Anorisaatorpaa ilaa. Anorisaatorpaa aamma ilaa, aammalu ilaa apu. Taavalu sialu saattarpaa. Taavalu Mali. Juuna, qassinik qimmeqarpit? Ukua. Qassinik uku? Arfineq-pingasut. Qanoq ateqarpat? Qanormaa Mogens, marluk toqunikuupput. Mogens aamma? Qanormaa. Apa. Qanormaa. Pluto. Loke. Usuuli. Qanormaa. Dronningi. Apa. Immitinngooq. Ukuupput. Ukua atii nalunngilakka, ataaseq una nalugakku. Puujorakku. Ikanersorpaa. Ila ikanersorpaa nalugakku. Teqeqquaniittut imaattumi. Nalugakku. Qimmiuteqarluni qanoq ippa? Qanoq nuannerpa? Nuannertorujuuvoq. Qimussertarpit? Siorna suli qimussinngilanga. Aa. Siorna qimusseratta, dronningi innaruni. Suu. Immaqa, ila paassugu, ilaanni issi aata nikuikkaangavi, nikuikkavi qisuttaani anaagakku aassaq. Dronningi qiasussimasup immaqa. Uninnialeraangami oqaraangami qasuvunga. Dronningiliaasi. Uffa qasugaluaruni, arpattussaassut. Taava aamma qimusseraangami qanoq oqartarpat? Ila. Taamani. Qanoq taava suaartartarpigit? Sukkalisaqusarpakka imanna. Ii, ii. Taamani. Ila. Taamani sukkalisartarpakka. Aamma sulerisarpit? Ilaatigut nikuingajattarpunga, nikuingajattarpunga dronningi innaraangat. Taava qimussinngikkaangavit aamma sulerisarpit? Qimussinngikkaangama aataga uanga, qanormaa, aataga ulimakkaangat, kakkakkatattut qimminut tunnittarpakka. Meeqqallu aamma aneertarpisi? Meeqqagimmi aneertarpugut. Aamma sulerisarpisi? Aneeraangatta pinnguartarpugut. Massakkut putoqquttarialiarput samani, aserorsimanngaami. Oo, qanoq isilluni? Aput nakkarsimagami. Immaqa qeqqimmi takunngitsoorsuugut, imaattoq, ammalortoq, tumut pisoorsimasut nakkakattakattaarniakuttarsuut. Qaqugumaa atualissavit? Assut nalugakku. Paasisaqannginnatta. Aamma ikaniittunuku kiapii? Suu. Ikkua, aalisakkat? Uagut. Qanoq ateqarpat? Ateqartinngilakka. Amerlanermut? Amerlavissaat uanga ateqartinniannginnakkit. Amerlavissaat torsuarnik atsiiniannginnama. Puujoqinuatit ila. Puujuusarsunik nuanninngikkaluaqaaq. Sooruna? Nuannaannginnakka. Kangaatsiami. Siorna Nuummiinnikuuvunga. Nuummiikkassaatta ila, tikeqqaaratta ila tammartajaarutta. Tikeqqaaratta siussermik tammartajaarutta. Tammarutta, tammavikkutta. Aana ila ilikkarparput, ilikkagaratsigu Nuummi pisiniarfik. Nuummi pisiniarfiikattorujuupput. Saqqami ikannerit. Nuummi ukuupput. Ukua ila. Ukuugami Nuummi pisiniarfik. Ukua. Ukuugami Nuummi pisiniarfik. Ukuupput usi. Aana ila ukua. Ukuusut. Meeraqatikkapai. Tassa aana Alfons Åberg. Assut nuannaarpoq. Tassami ullumikkut qilersinermik ilikkarami. Tassa taamatut. Aamma ualimut Victor pinngoriartorluni aggissaq. Maannakkullu Alfonsi torrallaanialerpoq. Allunaasaarit imuusaq atorsinnaavara, Alfons aperivoq. Aa, ilaana, ataata oqarpoq. Aammami ataata nuannaarpoq. Tassami Alfonsip qilersineq ilikkarsimammagu. Tassaana siornatigut ataatap tamatigut Alfonsi ikiortariaqartarsimagaa. Peqittuartariaqarpoq Alfonsip kamippai qilerniarlugit. Aammalu kamippaat sukuutserutit. Kiisalu Alfonsip skuui. Maannakkut ataata nuannaarpoq. Taavalu Alfonsip allunaasaaqqat kippakut kisiisa atortariaaruppai. Maannakkut allunaasaarit imusaq tamaat atorsinnaalerpaa. Sianigissavat ilattuuqinaatit, ataata oqarpoq. Soorunami sianigissavara, Alfons neriorsuivoq. Skuuni qilereersimavai. Aamma kamippani qilereersimavai. Aammalu bamsimut inuusamullu tunissutissani qilereersimallugit. Kiisalu bamsip qungasequtaa qilereersimallugu. Aammattaaq ataatap saaliaqutaa qileriikatassimavoq. Assut torrallaasimagavit, ataata oqarpoq. Qilersuillaqqissoq ilattoortitsinavianngilaq, oqarpoq. Taavalu Alfonsi nersualaaqqippaa. Maannakkulli Alfonsi allamik suliaqarnialerpoq. Tassami Victori takkuppat manna nuannersuussaaq. Siullermik allunaasaareq igaffiup matuanut qilerpaa taavalu torsuusakkut siaarlugu. Qilaami qulleq qulaallugu. Atisanut nivinngaavik aqqusaarlugit. Issiavimmut qullermullu nerngullugit. Naggataatigut inimini amusartumiittut sianeq aavaa allunaasamullu nivinngarlugu. Kakkaak, ataata oqarpoq Alfonsip suliarisimanera takugamiuk. Sulerigavinuna? Tassaana kalerrisaarusiara Victorip takkukkuni matup tigunissaanut, taava sianissaaq, paasiviuk? Tassa taanna uanga suliaraara. Jamen, taamani ajunngilaq, soorunami, ataata oqarpoq. Kisianni eqqarsarpoq: Qilernerpassuit ilattuussannginnerpormi. Aammami eqqarsarpoq nukappiaraq qilersisalerami tassa ajunngivissoq. Qanortormi ilattuunnginniassasoq. Naamik, kusanartumik qilersuissaqqaarpunga, Alfonsi neriorsueqqippoq. Taavalu qilersuilluni nangeqqilluni. Uha, da, da, uha, da, da, tupappoq takuleramiuk sulerisimasoq. Taannamiuna suna? Allunaasaaqqamiguna amuartaat pinngussakka nusussinnaaniassagakkit. Assut torrallaasimanguatsiarputit, ataata soorunami taama oqarpoq. Taavalu eqqarsarpoq: Ilami ajorpallaanngilaq, nukappiaraq qilersinermik ilikkarsimammat. Taavalu allunaasaaqqat akornisigut ingerlaniarsaralerpoq. Tassami igaffimmukartussaagami. Nerisassatik piareersariartorlugit. Allunaasaaqqat akornusioruminaakkujupput. Ilattooqqajaannarlutillu, eqqarsarpoq oqaatiginaguli. Naamik, tassami ajunngivippoq, nukappiaraq qilersinnaalersimagami. Ilumummi qilernerpassuit. Ilattooriaannaappummi. Oqanngivipporli. Victor takkutinnginnerani ataatsimik qilerseqqilaarlanga, Alfonsi aperivoq. Aap, ataata oqarpoq. Taava Alfonsi issiaviit tulleriiaarlugit qilersorpai qimuttuitsuusanngorlugit. Taavalu paarlermi sianerpalulerpoq. Tassalu Alfonsip kalerrisaarutaa. Tassalu Victori takkuppallaappoq. Aap, aap, mappiutilerpakkit, mappiutilerpakkit, Alfonsi suaarpoq. Qujanaq takkuttutit, imaallaat nutaamik nassaarsioqataassaatit. Matumi ammartuugukku, Victori oqarpoq. Utaqqilaarit, allunaasaaqqat qilerussaalaariarlugu, Alfonsi oqarpoq. Suna allunaasaaqqat? Victori allakkat nakkartitsivigatigut aperaaq. Allunaasaaqqap sianerlu matup tigummivianut qilernikoq soorunami, Alfonsi oqarpoq. Taavalu allunaasaaqqap nutsukkaluarpaa peerniarlugu. Sapilerpaali. Qiutinik tiguseriarlutit, Victor oqarpoq. Ilumut soorunami, Alfonsi tuaviinnaq qiutinik aallerpoq. Matuli aalajangerlugu qilersimavoq, qiutillu amusartumiipput. Qummut isigigaluarpoq. Kinguninngua Victorimut uterpoq. Paasilerpaalumi matu ammarsinnaanagu. Sapivippaami. Qiutimmi amusartumiipput, matualu amuartaammut qilersuussimammat ammarsinnaanngilaa. Taavalu pisorpalussuaq. Tassaana ataata allunaasaaqqamut naassimasoq orlusimallunilu. Nerisassat niutsimmiittut niaqquminut kuisimallugit. Maannakkulli eqqarsaatini allanngortinngivillugit oqarpoq. Immaqalu aamma oqaatigisassarinngisaraluaminik oqartoorpoq. Qilernikupalussuit, qilersinerliornerpassuit sumi tamaani. Ataatannguakkulu. Alfonsip takusinnaavaa ataata allunaasaaqqamut ilattoorutivissimasoq. Tamannali nuannaarutigiinnarpaa. Tassami ataata orloriarmat allunaasaaqqat kittoraapput. Taavalu matu ammarsinnaanngorluni. Victorilu isersinnaanngorpoq. Victori inuutilluni allunaasaaqqanik taama takitigisumik takusimanngisaannarpoq. Ulloq naavillugu allunaasaaqqanik qilersuillutillu nutsuisinnaatitaapput. Kisiannili siullermik ataata ikiorlugu nerisassat kuisimasut silineqaqqaartariaqarput. Kingornatigullu allunaasaaqqat tamaat ikioqatigiillutik imoqqaassavaat. Ai, oqaluttuallaqqik. Ilaa, Juunarsi. Immaqa aamma ilissi oqaluttuartarpusi. Immaqa pikkorisunut ulikkaarpoq oqaluttuarnermik. Immaqa Aanakusi aamma oqaluttuuttarpaasi assigiinngitsunik. Torrak. Tulliani takoqqissaagut. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye. Bye.